Siullermik sanasutut naammassigama eqqarsaatiginikuuara soorlu namminersulerusunnera immaqa tassani aallartinnikuuvoq kisianni ukiut ingerlapput misilittagaqalerlungalu aamma sanasutut. Taanna siuniussimasara isumaqarpunga qaratsatsinni immiussaqaraangatta arlaannik qimaaneq ajorpoq eqqarsaatigut piviusunngortitsiartornermut. Tassaana uani immaqa 40, 45 missaani ukioqarlunga tassani aamma puttuteqqippoq. Aamma namminersulerniarlanga makkuninnga annikitsunik aallartinniarlunga tassani eqqarsaatigaara. Taava 68-ini missaani ukioqalerlunga tassani aallartinnissara pimoorunneruara suliat annikittut suliaralugit iluarsagassanik aallartippunga. Taava tassani iluatsippugut aallartippugut ukiut massakkut arfineq-marlussaat ingerlaarusaarpugut. Pui Frederiksenimik ateqarpunga, Ilulissarmiuuvunga, 1961-imi inunngorlunga. Taava angajoqqaarakka Sofia aamma Sivali, aammalu aataga Ilia, aanangalu Matina anaananinngaanniit. Uagut peroriartorpugut Ilulissani, ataatarput toqujaarpoq arfinilinnik ukioqarluta, meeqqat qatanngutigiit arfiniliulluta. Tassa angajulliit uanga pingajoraannga. Angajullersaqarnikuugaluarpugut, naalungiarsunnguulluni taanna peerunnikuuvoq napparsimalluni. Taava qatanngutigiit massakkut sisamaavugut. Ataatarput peerutiaarpoq, taamanikkut uagut tallimat arfinilinnik ukioqarluta. Amarutissanik pingasunut kilkertuugut kammalaatigut, angajoralu kammalaatigullu marluk aamma taamanikkut ilagalugit. Taavalu utaqqeqqummat amarutissaviit qaavani amukarput unammineq. Taamanikkut qaattullattaarlutalu misigisarput aamma taamanikkut eqqumiitsorujuuvoq meeraalluni apussuaq nakkarmat sunaaffami tassa ataatarput aamma toorussaaqataasoq. Taava angerlamut tatammukkatta aamma qaatulerpunga, qaatullatsiarpunga tassa ingaffimmiilluta anaanarput ilagalunga ataatsimut aliasuulluta. Taamanikkut aamma ajorpoq. Taava peroriartorpugut anaanatta kisimi perorpaatigut, nukarlersannguarput taamani suli kuisinngitsoq tassa ataatarput ajunaarpoq. Taava aamma tupinnartua aamma anaanaga oqaluttuartarami peqqikkallarami taama oqartarsimagami tassannga atissaa, tassa aamma tassani aamma inuuneq taamaappoq. Peroriartorpugut allatulli aamma meeraalluta nukarliit paarisarlugit qatanngutigiinni uagut børnehavertoqarnikuunngilaq uani meeqqat paarinnittarfianni, tassa qatanngutigiit taamanikkut immitsinnut paarerusaarpugut. Taamanikkut anaanarput nukittunaartaqaara aamma eqqarsaatigalugu meeqqat arfineq sumilluunniit meerarsianngortitsinani aamma perorsimammatigut. Qujanartumillu aamma aanakkunni atakkunni ikioqatit tigilluartorsuugami taamanikkut aammalu ataatama akkaakkut tamakku ajattunnginnamitigut assut qujamusunnartarpoq. Sugutta iserutta suallanneqalaarluta. Taamatut tassa peroriartorpugut. Tamatuma kingornatigut ukiut ingerlarujoorput. Qulit qaangerlugit 12 missaani ukioqarnitsinni tassa aanannguakkut taamanikkut aamma ikiortaqaanga imertartornerit, petroleumsiniarnerit tassa illumiuninngaanniit ungasiallalaarallarmat qallunaarmiut tassa nerisinneqalaarluta taamani qujanartartorujuuvoq aningaasat pinngikkaluarlugu. Taava taamatut ingerlarujoorpugut. Kingusinnerusukkut aamma tassa Danmarkimut atuariartorpugut uanga, efterskoleriarlunga ungdomsskole imaattumi, Skanderborg eqqaani Bryghusimi. Taamanikkut aamma allalernerput angajoraana siulliulluni atuariartornikuugami taava angajulliup tullioriarama qatanngutsit soorunami eqqarsaatiginarpoq taamanikkut artornalarput aamma aallarujunngikkaluarluni kisianni peqqissimissutissaarpallaarsimagunanngilagut aamma Danmarkimi efterskolernitsinni. Ima naatsumik oqaatigalugu perorsarneqarneq ullaakkut itiartarnerit tamakku iluaqutigisimaqaakka. Ukiup aappassaani taava højskolerpunga, ungdomshøjskole, timersornermik ingerlataqannaannangajattoq tavakkerivallaarnata. Tamatuma kingornatigut tassa ilinniarnissara aalajangiutikannerpara sanaartornermik ilinniarfimmut pulavugut. Massakkut Jaakunnguaq quserganiippugut, una illu silataani nutarsarnikuuarput, vedligeholdelsesfriinik, takusinnaavarput igalaavit tamaasa aamma vedligeholdelsesiupput matullu tamaasa suliarinikuuagut. Illulu qalissialerlugu nutaamik tassa illu silataa suliatta ilagaa aamma tamakkua. Nutaaliorneq suleriaasatsinnik pingaartittorujussuuarput, ukununnga vedligeholdelsinut tunngasunik, aserfallattaarnissaq eqqarsaatigalugu ukiorpassuit ukua allanngujuullutik plagit taarsersornikuuagut nutaanik vedligeholdelse HDPlankemik taarsersorlugu. Tassa akisunerulaarput kisianni tassa pittassuupput taakku. Taamatut suleriaaseqarpugut igalaavit tamarmik aamma uku vedligeholdelsesiupput ungdomsvinduiullutik. Tassa illu silataa naatsumik oqaatigalugu pittassuuvoq allanngujuittuussalluni ukiorpaalussuarni. Aallartisarnialeratta taamanikkut soorunami aporfeqarpugut, nukappiaraatigaana angajulleq HHS-ernikuugami taavalu økonomimut takanna turistimut tunngasunik aamma atuarnikuulluni taava pilersaarusiorneq makkunani sungiusimasorujuugamiuk. Siullermik tassa bankimi itigarpunga 50.000-innguanik, atorniaraluarama biileqanngikkutta ajornaqaaq sakkuumininnguanillu akissaqanngilagut. Taamanikkut tassa banki oqarpoq naamik. Taava ernerput sanaakkami pusiatsimi sanagami imatut imatullu suliassamerneq qanoq naatsorsornerilu qanorlu taarsersornissaanut. Qujanartumik erhvervskonsulenti, aasaanerani vikaareq qallunaaq Kujataani taartaasaq oqaloqatigigatsigu suna ajornartoq. Tassa iluatsipparput aqagu aggeqqikkisi aamma arlaannik ajornartorsiulerussi aamma oqaannarumaarput. Tassa tassani atornissarput 50.000-innguanik iluatsipparput. Taamaalilluta tassa aallartisalerluta ukiut siulliit ingerlaaratta tassa naammaginartumik aamma angusaqarpugut, kisianni siumukaarusaarluta. Tassaana naatsorsuernermut tunngasoq ajornartorsiutaavallaannginnami uanga suliassaq ukiorpassuarni sulereernikuulluni tagginiarnerit tamakku uanga sungiusimasorujussuugakkit akitigut. Taavalu makkua illunut konstruktionit suut atuagassartai aamma titartakkallu aamma sungiusimallugit. Taava ingerlarusaarluta taamatut tassani aallartinniarnissarput aporfeqangaatsialaarnikuusoq aamma taanna kingumut eqqaalaarpara kisiannilu aamma pillukarparput qujanartumik. Tassaana aamma meeraalluta blokkip tunuani sanaartortoqarnikuugami taavalu sanasut tamakkua kammalaatigut ikiortaratsigit, ukiut ingerlapput atuarfimminngaanniit erhvervspraktikkerpugut 14-15-inik ukioqarluta, ukioqalerluta. Taava uanga taamanikkut sanasoq toqqarnikuuara. Taavalu aamma aappaattut biilinik iluarsaassisutut automekanikerit praktikkerlugu tassa ullut 14 misilittarpagut tassani. Taava taakkua qinerpakka taamanikkut. Taava inersimanerulerama 17-18 missaani ukioqarlunga, højskolernerma kingorna aalajangerpunga sanasutut tassani tassa aallartinniarlunga. Taavalu Ilulissani praktikkerpunga taamanikkut. Siullermiuna 79-imi aallartikkatta paasissuaq qujanartumik tigugakku. Taava taamanikkut juullimi, juullereersoq, uteqqinnginnama Sisimiut uanga nuannarinnanngua aamma taamatut aalajangeriarama unikkama. Taava ukiup ataatsip ingerlanerani arbejdsmarkedskontorimut mukarpunga ilinniagara nangeqqinniarlugu Danmarkimi. Taava ullut pingasut immaqa Sisimiut periarfissaralugu januaari juulleritsiannartoq ammukarama paasiniarlunga. Taava allatut ajornera puiu Sisimiuliartariaqassuit Danmarkimi inissaqanngilaq atuarsinnaanngilatit. Kisianni tassa taamanikkut uteqqippunga allatut ajornerma aamma Sisimiunut. Illoqarfik immaqa taamanikkut inuusuttuaraalluni aamma pissutsit allaagami unippunga Sisimiuliaqqinnianngilanga, sunaaffalimi aamma tassa tummaattariniarumaarakku ukiorpaalussuarni. Taamanikkut tassa ilinniartunngorama nangeqqikkakku Ilulissani praktikkerpunga Vagn Madsenimi, taamanikkut ernerata kingunerinnaa taamanikkut immaqa tigoreeraa Kaj Madsenikkunni, tassa ukiut sisamat praktikkerpunga. Taannalu aamma naammassiffigalugu ukiuni taakkuni sisamani. Aamma soorlu qujassutissaqarfigaakka aamma taakkua praktikkerfiginikuuakka. Sanasutut namminersortuuniaraanni ingammik aallarteqqaajalluni imaannaanngitsorujussuupput aqqusaagassaat. Namminersortorusuinnarluta aallartissinnaanngilagut kisianni piareersarluarsimaneq pingaaruteqartorujuuvoq. Assersuutigutsigu uagut ingerlaarnerput aamma aqqusartakkagut ukiuni taakkunani arfinilinni imaluunniit arfineq-marlunngulersuni imaannaanngillat, aamma ullaakkoortarneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, sulisut iluamik ingerlanissaat. Taavalu suliassaarukkannertarpugut ilaannikkut aamma soorunami uatsinnut sulisunik unitsitsilaartarneq artornalaartaraluartoq uagut ingerlaqqittariaqartarpugut. Aamma tilbudini tamakkunani listasiuni annikitsunik peqataasaratta ukua aamma unammillertakkagut soorunami ajugaaffigisarpagut, aamma ajorsartarpugut, taanna ajorsarnerput aliasuutiginngilluinnartarparput tassa. Akeqanngitsorsuarmik uagut tilbudini taanna mianersorfigaarput, akisuneruniaraangatta akisunerusarpugut, aamma tigusigaangatta tigusisarpugut. Taakkortaa aamma pikkunalaartarput suliassaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu, tassami sanasugut uagut sulisariaqaramik uagutsinnillu aningaasarsiorlutik, taamaattumik unammillernartunik ulikkaarpoq ingerlaarnermi. Qujanartumilli aamma ingerlarusaartukassaagut ingammik oqunni suliaqaleratta aamma nutarterinerit massakkut siuariartorusaaramik, qujanartumik tamakku unammillersinnaasut aamma pitsaanerpaamik uagut sulerususseqaratta nutaaliornerit, illusilasiornerit assigiinngitsorpassuit. Aammalu allaffeqalernikooriaratta aamma oqaloqatigiissuteqarnerulaartalerpugut massakkut aggersaalluta qanoq sanariaatsisuut pitsaasut imaattortaratsigit. Imaannaanngilagut unammillernartunik ulikkaarpoq, imminut aamma ullaakkut sulisullu sulilluarnissaat taakku pingaaruteqartorujuuvoq. Minnerunngitsumik aamma akiligassatigut forsikringit sorpassuit akiligassat nammatarisarpugut sulisullu soorunami akissarsiaat tamaasa aamma isumaginiartarlugit. Minnerunngitsumik aamma feriapinngeqarnerit aamma tamakku ilaagamik, taamaammat suna tamarmi nalimmassarnartorujuuvoq. Kisianni uagut ingerlarusaartukassaavugut. Uanga massakkut 56-inik ukioqarpunga, kisianni suli nukissaqalaartutut misigisimavunga. Kinguaariit immaqa takujumaarparput qanoq nukissaqartigiumaarnertut. Taamanikkut aallarteqqaaleratta ateqartariaqarami firmaarput assut eqqarsarsimavugut, qanortoq-una atsertigut, taava angajullerlu eqqartueqatigeeriaratta B-mik aallaqqaalerlugu, tassa Puujuk B, taava M-i, Naalungiaraq sanasutut naammassinikuugami aamma Mariusi taanna atsiupparput. Rene angajulli allaffimmiorput. Taanna R-mik iluatseqqinnaarparput. Suna ajorpa PMR Byg ajornanngikkaluassusia tassa taamatut suliffeqarfiaraannguarput aamma ateqarpoq. Taakkunani ukiuni arfinilinni ingerlaarnitsinni tassa uannut uanga aamma maluginialaartarpunga uanga sulisuni ullaakkut aallertarpunga sulisut suliassaanni ima ilitsersuunniaraangakkit piareersaallugit, aajuaannarpakka ukiuni taakkunani. Kiumuuna aamma eqqarsaatigilaarlugu nuannaralugu assaa akiussaaffimmi aamma tigummineq ullaakkoortuaannaavik napparsimasorsuunnginnama uanga imanna soorunami napparsimasarpugut. Tassa akiussaaffik uanniippoq taanna ualu suli taamanna ulloq manna tikillugu ingerlarusaarpugut. Taanna massakkut sungiussiartuaarnerput ilutigalugu suliagut oqiliartorput. Aamma sulisut aamma ineriartornerit nammineersinnaaneri tamakkua assut iluaqutaagamik aamma uninngaannartariaqannginnami aamma naveersilaarneri aamma atortarpagut. Taava ajornartumik suliaq ingerlanissaa eqqarsaatigalugu. Taakku pinngitsoorneqarsinnaagunanngillat sumiluunniit suliffeqarfimmik ingerlatsigaanni sulisut aalakkaasumik ingerlasariaqarnerat kia tassa oqaloqatiginnittarnigut massakkut pitsaanerupput ila isummaat aamma nammineq nuannersuutiniarsaraarput suliffik massakkut. Imanna suliavartarneq taanna ullut tamaasa takkuttarnerit pingaaruteqartutut uanga innalilertarpakka taakku. Sulisoqanngippat suliaq ingerlassinnaaneq ajoratsigu ingammik aamma imaattoq suliassat ilaannikkut ulloqartarami naammassivissai sulinngitsoortuartillugu taanna ilungersunalaartarpoq kisianni amerlanerimmi tamaasa immaqa naammassisarpagut piffissaq eqqorlugu. Ulapiffimmi aasaanerani tassa imaappoq maaji qaammat, oktoberip tungaani ulapiffiit ingerlattarpagut aasaanerani nutarterinerit, illup silataani sulinerit, illup iluani sulinerit, qanoq iluarsaasseqqinnerit inuerinngit annertuut ilaatigut suliarisarpagut, taavalu aamma igalaalersuinerit, tassami illup iluani suliassat silataani nutarterinerit taakkua annerusumik sammivagut, aammalu suliat ilaatigut annertuut ingerlattarpagut. Taava tamatuma saniatigut aamma ingerlataqarpoq oqunnik sulilluta misissuisarluta. Tassa angajullequtiga allaffimmiorigatsigu, taava kursertippara Danmarkimi oqulerinernut, testerinermut, misilitsinertalimmik, oquk aamma imaaliallaannaq suliarineqarsinnaanngimmat taava kursuserami angusivoq misilitsikkami. Taannalu assut iluaqutigaarput aamma oqunnik misissuisaratta, rapportiliorlugit, assiliorarlugit, nalilerlugit qanoq aamma oqu annertutiginera taakkua iluaqutigisaqaarput misissuinermi. Oqu suliassarujuugami taava nalunartuuvoq oquguna aamma nalunartoq, isiginngisagut ilaanni annertoorujuit suliarisarpagut taamaalilluta aningaasaliissutit tagginiarneq nalunartorujuusarluni. Taamaalilluta iluaqutigivissortarpagut suliat annertuunut taama naammattuigaangatta. Salillugit, suliaralugit, sanallugit, aammalu qalipaasoqaratta. Taakkua qalipaanertai aamma ingerlattarpagut. Assigiinngitsullu aamma oilerisunut elektrikerinut taakkua ingerlattarpakka tilbuditsinerit, stationeqqat tamakkua underhåndsbådit taasinnaasagut immaqa aamma imannak tilbudertitsinerit taakkua aamma pikkoriffigalugit oqaannarsinnaavunga aamma suleqatissarsiorneq allanut oilerisunut elektrikerinut. Taava aamma tamatuma saniatigut qalipaasoq ingerlatsigaluarpugut marlunnik peqarnikuugaluarpugut INI A/S-ip iluani annerusumik suliassartai taakku imminut akilerpiarsinnaanngimmata taakkuagut tunulliutilaaginnarallarnikuuagut kisianni oqummut annerusumik suliaqarnermut taakku taarsiutiinnarpagut. Tassa taamatut ulluinnarni ingerlarujoorpugut suleqatigiit qulit ulapiffitsinni kia ukiuunerani sulisut tallimanngortarpagut. Taava ajornartumik suliassaateqaleraangatta ilanngartartarpugut. Tamatuma saniatigut aamma ilinniartoqarpugut, ilinniartoqartarpugut immaqa marluk pingasut naammassinikuupput ikerinnarmik aamma aallartinnikut tigummisaratsigit. Tassa ilinniartoqarneq ataqqisorujuuarput uanga taanna aamma pingaartikkakku, ilinniartut qanoq ilinniartinnissai, aamma nakkutiginissai tamakku soqutigisarigakkit uanga. Tamatuma saniatigut aamma sanaartornermik ilinniarfimmi sulillatsiarnikuugama ukiut pingasut aamma iluaqutigeqisanni tassani ilinniartut qanoq sullinnissaat aamma ima pingaartitarigakkit. Tassa massakkut aamma ilinniartoqarpunga ataaseq qanittumi aallartippoq. Sanasunngorusuttutut siunnersuuteqarsinnaavunga siullermik immaqa uanga una iluaqutigisimasara Danmarkimut, taamanikkut efterskolemi nalinginnaasumi atuarpugut. Danmarkimut uanga taanna innersuukkusuttaqigiga atornikuusarput una taamanikkut angerlarsertorsuugaluarluta. Ullaakkut itertarnerit, aalajangersimasumik nerisarnerit, assigiinngitsullu aamma allanik, tassani annertuumik uanga aamma iluaqusernikuugunarpunga, ullaakkut itersinnaassuseqarnerullu tamaasa suliuarnerit tassa suli atuupput taamanikkulli. Tamatuma kingornatigut taava sanasutut ilinniarusuttut, uanga isumaga malillugu, efterskolilaarneq iluaqutaasarpoq soorunami. Makku eqqarsaatiginerusarpakka kingusinnerulaartumik tamakku atuagarsornermut immaqa kinguarsimanngikkaluarlutik taanna periarfissatsialassuuvoq Danmarkimi efterskoli taava tamatuma kingornatigut piumasaqaatit sanaartornermik ilinniarfimmi karakterit immaqa qullasinnerpaarsuunngikkaluarlutik, tigusaaneq ajornanngilaq. Taakkua sanasunngorusuttut taakku oqaatigisinnaavakkit sanasuulluni aamma nuannertorujussuuvoq ullaakkut eqqarsaatigiinnartariaqarpoq malinnaasinnaanani ila ullaakkut itertarneq taanna aamma inuup pigisariaqaramiuk. Taamaammat taakkua pingaartilaartarpakka ilinniartut. Aammalu ilinniartunngorama uanga eqqaalaarniarlugu aamma taamanikkut, atuagannguaniguna, pisigama ullut tamaviisa allattortartuarlugit ullut allakkukku koloni powinnguani taasartakkuma tamakkua malinnaaffigalugit ukua, sulerisimanikka tamaasa allasittarsimagakkit taulinni taavalu aamma akortilaartaratta taamanikkut sullivitsinni, tassani, Kai Madsenimik sanagallaratta ilinniartuugallaraa. Suna tamannguaq allaqqissaartarakku. Taava naammassiartulerlunga immaqa ilisimasakka amerlanerusariartuleriarmata allatakka aallartinninngaanniit kusanagaarami allallaqqinnersuaq tupinnera taamanikkut taava naammassiartuarnini naamik torersiartunnginnamik. Tassa taanna iluaqutigisarparami ilinniartunut kaammattornarpoq. Allattuilaarlutik angerlarsimaffimmi nammineq atuagaarannguanik pigisassaminnik. Materialerpassuit taakkua allattugassaasarami sumiluunniit. Uanga taanna iluaqutigisimaqaara aamma. Maani namminersortutut aallartinninni sunannguaq tamarmi iluaqutaajuaannarpoq.